buguje. Natáčam. A zbylo mi 53% na brní. To čo robí? Je dole. Moje sharpness bez sekera. Je späť. Dali sme ich, dobre. Museli dva, však napísal, že môže ísť aj guliček. Lol. Ale oni ešte koľkokrát tu chcú zdochnúť, akože. Neviem, ale páči sa mi to. Nech pokračujú. Nebylo, aha, nebylo. Něký. Dobre, ja viem, Proč tam Nebyl- dáváš Písal som rýchlo. Hele, já mám za to, že tě nedizarmovali, že tě nebouchali, že jsi možná vykveťnul sám. Nie. Ja sa pozriem. Pre istotu. Ty vole, ja už som nemala Disarmli regenky. mi ju. To Fishman, hej, ja som sa mieril na Galiusa, nevšimal som si Fishmana, že on do mňa ide rukou. A keď som nemal sekeru, tak do mňa išli obaja mečom už. No, jeden meč na druhý sekerou. Hej, proti jsem plís vás Kinga. A už mám zničení 3 sety. Já vás Je tam? nezapnu. Cože? Já vás Kinga ani nezapnu, já ho můžu maximálně tak odpojit. Odpoj ho teda. Oni sa tam bijú pri našej? Kto tam drisol, to ty si? Jo, já jsem někomu Ja, Krysek. Je, Někoho- Kryso. A tady máte jatka for free. To jsou ty špinavé Cigáň. tamku. Hoď mi jedno. Tak klikni vás Iba Kinga. jedno ti hodím. Jo, já ho vypnu. A teď se na něj logni. Hlavně nechcípej ty vole, jako slavu další 3 power. Jsem taky 3krát skapal, skýpl. Chcipolo. Marvelty, veď vedľa teba je Marvelty. Čo som si nevšimol? No tak chod do ňo, nie? Jemu to padlo. Nepadlo mu to. No parchanta, on má dvojky, sežral Apple, je to noob, fuj. Kurva, křachnul už? Tomas už křachnul. Protože jsem ho předtím bral já sekerku vedle. Ty velty, kurva, já skapu. Já nemám vůbec regenky, nic, jo. Ty vole, to čo Ja je? taky nic. Ja už som tiež rupol. Regenky ti dají oni. Ale já nemám vůbec nic, že jo, žádný instant healky, nic. O, nesmú ma zhodiť dole, ja nechcem ísť dole. Chod dole, ty chod dole. Velty, dole. A ja mám strašné lagy. Bože. A já nemám vůbec žádné logy. Já si jdu pro jablíčko jedno a jdu tam za váma. Ještě žijete, nebo už? Žijeme, neboj sa, ani sa mi nemusíš chodiť. To už je mŕtve vlastne. Masekratet. A je tak, tam jdu. Pozor, jde tam Slayer. No, pozdrav. Ty už nemáš helmu, Folsky. Neviem, ale mám ďalšie jablko. Jej, on je taký dobrý, on ma healuje. Jolo. A mám dvojky, jo. Žere jablko. Ale nemůžeš, Nemôžeš jo. žrať Apple. A tak... Ale já chci taky něco než ty cikánky. Ja nemám ani jednu verziu. Ja mám všetko! Dobre, to som ešte... Hej, on je tu, zabite ho! Nechcem, nemôžem Počkaj, prediť. koľko majú power? Co by si také chcel z neho? Ty, Krízak. Jablíčko mi dej třeba. Ne, jablíčko ne, to je fuj. To co měl sekerku nebo meč. Meč mal sekeru Sharpness 3 a meč Sharpness 4. Looting 3/1. Ale jak mi dej tu sekeru. Děj. Prečo teraz tak všetci chodia útok? Gift. Však ty si ľavý, ty do toho nevieš sa trafiť. Jojoj. Však ja tam pol hodinu skačem, neviem to. Guličiak LP, pojď 1v1 ty lamo. Ja sa ho bojím, ja s ním nechcem ísť. Nie, Guličák není typ 1v1. On... Jo, mám. Ne, pod tím. Ja Pod ho užívam. pod stolem. Pod stolem taky. OK. To je vydřen, já jsem tam dělal limonádu. A tak jen, to je prostě úplně... Ty vole, ty si doby To je vydřen. To není vydřený, to je zastraný. No.
Taken. Co pod tím je? Vidíte ten voda. Hej Guliči, ak tu nám budú elíky, vyhaž sa všetky elíky. A v týchto okrajových čestkách budú tie šity. Ste tu. No, ja tu som. A oni dvaja? Ja si iba vyberám Brnko. Neviem. Hej, sú tu.